Saludos, mi gente. Saludos a todos. Hello, everyone. So hace mucho tiempo ya que quería hablar acerca de whiskey. So it's been a long time since I want to talk to you guys about whiskey. This is something that I'm really passionate about. El whisky es algo que me apasiona, algo que me encanta, me gusta. I love it. I love whiskey from all kinds. But today, we're gonna talk about Scottish whiskies, okay? Hoy vamos a hablar de los whiskies escoceses. A mí me encantan los whiskies de todos los lugares, de todos los países. Pero hoy simplemente vamos a hablar de lo clásico. So today we're gonna talk about two different classics. This is Johnnie Walker Blue, okay? Beautiful. And Johnnie Walker Gold. So, hoy vamos a hablar acerca del Johnnie Walker Blue, azul, ¿ok? Y el Johnnie Walker dorado, reserva. Esta es la versión reserva. So, this is the reserva version, the reserve version. So, that's what we're going to talk about today. Okay, so first, the moment that we look at the boxes, we can tell which one is more expensive. Everybody, obviously, del momento que miramos la caja de estos dos whiskies, sabemos cuál es el más caro. Obviamente, en Latinoamérica especialmente, sabemos cuál whisky es más caro de inmediatamente desde que te mencionan el nombre. So we know in Latin America, the moment that you mentioned Johnnie Walker Blue, obviously, we're just at the top. And so here in America. So immediately, the moment that you touch these boxes, en el momento que tocas la caja, te está dando inmediatamente cuenta, you know directly which one is cheaper. Tú sabes cuál es más barato. La caja esta es muy blandita, suave, o sea, se ve bonita. It looks good, but the box itself is flimsy and, not expensive at all. Doesn't feel expensive the moment that you grab it. Esta caja, so this box, immediately you feel strength. En esta caja tú te sientes poder, sientes fuerza. Y so immediately you know that this is the most expensive one. Inmediatamente te das cuenta del momento que lo tocas cuál de las dos cajas tiene el whisky más caro. Obviamente, so this whisky, el Johnnie Walker Reserva, anda alrededor de los $100 americanos. So this whiskey is about $100 American dollars here in the United States. Yo estoy en Nueva York, so obviamente aquí en Nueva York un poquito más caro que en todos los otros lugares. So we're in New York, so immediately you know that this is going to be a little bit more expensive. There is more taxes out here than in other places. En Nueva York este whisky te correría por alrededor de los $250 a $300. So this whiskey here in New York will run you somewhere from $250 to $300. So this is very expensive, in my opinion. Okay. Este whisky es muy caro, en mi opinión. Este, relativamente buen precio. So this one, the price is relatively good. Okay, so ahora vamos a tratarlo. So now, let's try them out. Let's try them. So we're going to start with the Johnnie Walker Gold. Vamos a comenzar con el Johnnie Walker Gold. Obviamente saben que me lo he estado tomando. So you guys know, obviously I've been drinking it. And that's the reason why it's so empty. It's actually pretty good. But anyways, let me give you the, let's try it out. So, okay. Johnnie Walker Gold es muy buen whiskey. So this is a very good whiskey. Wow. The aroma, immediately. El aroma de inmediato, ni siquiera te lo tienes que acercar tanto a la nariz, inmediatamente lo sientes. So you don't even have to get so close to your nose. Immediately, the moment you get there, you just smell it. There's hints of caramel, butternut, like a little bit of butternut squash when it's toasted on the oven with a little bit of cinnamon. So yeah, like there's cinnamon there. Tiene un poquito de canela, un poquito de caramelo.
hay un poquito de vainilla suave hacia atrás, so there's a little bit of hint of vanilla really far in the back, nice and sweet. De inmediato puedes oler el humo, puedes oler caramelo, puedes oler como, si eres de Latinoamérica, entiendes el olor a la papaya cuando está bastante madura en Latinoamérica. So if you're from Latin America or for some tropical country, you can smell the hint of papaya when it's like really, really nice and juicy and really ripened, which, you know, obviously here in America you might not be able to get, but you could definitely smell that. You can smell papaya. Puedes oler un poquito a la papaya cuando está bastante madura, jugosita. Tienes el olor a caramelo, so it smells a lot of caramel, and we can smell a lot of vanilla. Podemos oler un poquito de vainilla. Puedes oler el humo de la cebada seca, que cuando usan la turba para secar la malta ya después que ha nacido un poco para concentrar las azúcares, eso es lo que usan y es el olor tan distintivo de un whisky escocés. So the smell of peat is very, very quintessential when it comes to talking about whiskey from Scotland. We know that, and you can smell the peat there. Really sweet though, muy suave. So ahora vamos a probarlo. Wow. Este whisky es muy exquisito, ¿ok? Encuentras los sabores, sí, de vainilla. Tiene un saborcito como, so you can taste the vanilla. It has the hint of tobacco and leather in the back. I don't know if you've ever, yo no sé si tú has masticado tabaco, pero tiene ese sabor de cuando masticas tabaco, o puede sonar algo no muy placentero, pero sí lo es, cuando en realidad te pones a pensar en lo que estás tomando. También me recuerda a lo que es el taffy. Es un caramelo con un saborcito a vainilla y mantequilla. So it smells like, it tastes like taffy, like that flavor of the taffy when it comes to like you know, that hint of butter and like sweetened caramel notes. Beautiful, well balanced, you know, beautiful smell. Muy balanceado, muy un olor bastante bueno. ¿Sabe lo que me huele? A la cáscara de banana también. So I can smell that hint of like banana peel. There's a hint of banana peel there. Or I don't know if you've ever smelled banana peel. No sé si has olido la cáscara de la banana, que huele como un poquito manchosa. So it smells like a little tanniny, you know, like a little dry, kind of dries your mouth a little bit. That's what I'm getting here. It doesn't. Yeah. So it does dries your mouth a little bit. So that banana peel is there. Very exquisite, very legit, extremely great whiskey. Pero ahora, ahora vamos a tratar el Johnnie Walker Azul. So now we're gonna try the Johnnie Walker Blue. This is the more expensive of the two. Este es el más caro de los dos. Y también me lo he estado tomando. So also I've been drinking it. You know, these bottles are good bottles. So, you know, it takes time for me to drink them. But I do enjoy them a lot. So, estas botellas son bastante caras y obviamente uno la disfruta despacio, ¿ok? Tomándose su tiempo y para que rindan, obviamente. Obviamente son muy caras, so hay que tomarse su tiempo con ellas, ¿ok? So, these are expensive bottles, so we gotta take our time with them. Wow, la diferencia
es muy amplia. El olor del Johnnie Walker Blue, the smell of the Johnnie Walker Blue is so much more mellow. Es mucho más suave. Se desaparece en el aire. Tiene un olorcito como a melón de inmediato. También tiene un poquito a tabaco y caramelo, pero es mucho más suave. En este no siento melón, pero en este sí se siente el melón. También tiene como, no sé, como el olor a piel, cuando se huele el cuero, como el cuero de un zapato, de un zapato hecho en cuero bien hecho, cuando lo hueles, o un jacket. So you could smell the leather, like whenever you get like a good leather jacket and you put it on, and you get that smell. There's a hint of that smell here. So beautiful. Demasiado elegante. Very, very elegant. Very, very elegant on the smell. So, let's try it. Vamos a tratarlo. Wow. En realidad, muchísimo más suave en el paladar que el Johnnie Walker Gold. So it's so much smoother on the palate than Johnnie Walker Gold. Mucho más delicado, very delicate. The flavor doesn't go burst. El sabor no se sale así de inmediato, pero se queda en el paladar por mucho tiempo suave. So it stays in your palate for a very long time, very smooth. It just coats your entire mouth y te cubre la boca completa. No es tan seco, so I don't feel the banana peel that I feel in this one. No te seca la boca, so it doesn't really dry out your mouth as this one does, as the Johnnie Walker Gold does. Very interesting. Muy, muy, muy elegante. Wow. En realidad, esto, wow, tiene como un saborcito tanto amargo al final. Tiene ese sabor, un pequeñito sabor amargo para hacer la diferencia atrás. Y yo creo que es el mismo sabor a tabaco que te da como ese sabor amargo al final. So I can feel that there's a little hint of bitterness in the back, very at the end, where is that tobacco that you feel up front, that then comes back and then bites you a little bit. There is that spiciness. There is a little tingly spiciness at the very end as well. Not as aggressive as this. Tiene un sabor un saborcito picante como de chile al final, pero no es tan agresivo como el del Johnnie Walker dorado. Ahora, ¿qué vamos a comparar? Los precios, okay? So we're gonna compare the prices, right? So this is about alrededor de $100. So this is around $100 per bottle, right? And this is around $300 per bottle. Now, the question is, la pregunta es, ¿vale la pena? Is it worth it to buy the $300 bottle in comparison to the $100 bottle? ¿Valdría la pena comparar este que cuesta alrededor de $300 con este que cuesta alrededor de $100? ¿Lo pagaría? En mi humilde opinión es no. So if I was gonna compare the two of them, I would definitely not pay $300 for this, and I would get 3 bottles of this. Yo compraría 3 botellas de este con lo que me compro una botella de este. Por la razón que lo digo es porque este es para algo especial, un momento especial. So my reasoning is that this is for some special moment, something that you're with good friend that you haven't seen in 10 years,
estás con un amigo que no has visto en 10 años y que es muy buen amigo, y lo quieres tratar al máximo and you want to treat them all the way to the best, then I will go for the Blue Label. Si es en ese caso que es algo súper especial, me compraría el Blue Label. Creo que vale la pena en ese caso. Pero si es simplemente para tomar con los amigos que veo en los fines de semana y disfrutando un buen whisky, but if it is just to hang out with my friends and, you know, my friends that I see on the weekend and I want to have a great bottle of whiskey, quiero probar una buena botella de whisky, me compraría el Johnnie Walker Gold Reserva. Para mí, ambos son muy buenos. To me, both are good whiskey. A little bit overvalued, un poquito sobrevaluado. Ambos, para mí. Creo que hay muchos más whiskies que tienen la misma calidad o mejor por un precio mucho más reducido. So, I believe that there are whiskeys that are of same quality or even better for the same price point or lower. So, gastaría el dinero para comprar estos dos whisky. So, the question is, would I spend the money on these two different kind of whiskey? Not unless it is for special occasions. En realidad no lo gastaría al menos que fuera para diferentes ocasiones o ocasiones especiales. Creo que hay muchos whisky que están por debajo del precio de esto que son mucho mejores. I do believe that there are whiskeys that are below the price point of these two whiskeys that are better. But all in all, great whiskeys, good experience, high quality, and beautiful on the palate, very diverse. Sobre todo, muy buenos whiskies, muy diversos en el paladar, unos sabores muy exquisitos, y creo que son muy buenos whiskies para estar en el mercado latinoamericano o el mercado americano. So I do believe that these are some of the better whiskies that are in the Latin American market and in the American market as well. So cheers to you, salud a todos, y nada, por favor, si estás en el canal, estás viendo esos reviews, dame un me gusta y suscríbete al canal. So obviously, if you've lasted all this long and you're in the channel, please subscribe and hit the like button. Hopefully we can get better whiskeys as it comes along. Thank you. Gracias.